Maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, tuˉ tanˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ yuˬ laˇ leh tuˉ tanˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo mehˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ htaꞈ nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o, tuˉ tanˇ tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ lo tuˉ tanˇ tuˬ teh taˉ leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e leh teˇ geh k'awꞈ k'oˆ daꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ-e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo tuˉ tanˇ laꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htawˇ laˇ tuˬ, leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, nawˬ ve Yaˇ hpu laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a nyi mawˬ hk'a na g'a leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, k'awꞈ shawˍ laˇ ve, a hkaw-a k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ k'aˉ sheˍ yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ paˇ awˬ gaˬ la-oˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'oˆ ve hk'e, Yuˇdaꞈ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui gaˬ la ve. Yuˇdaꞈ ve liꞈ htaꞈ peuˬ laˇ law k'o hk'e leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ leh ve le liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Yuˇdaꞈ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh gaˬ la taˍ peuˬ. Hk'e law k'o hk'e leh Yuˇdaꞈ ve liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ ve liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ ve liꞈ chi htaꞈ a shu bvuhꞈ-a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ ve liꞈ chi htaꞈ Yeˍsuˆ awˬ nyi paˍ Yuˇdaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ ve liꞈ chi htaꞈ Yeˍsuˆ awˬ nyi paˍ Yuˇdaꞈ meh ve chaw chi ve hpaˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh yawˇ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw hk'e taˇ ca bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, AD 65 hk'awꞈ htaˇ le, AD 65 hk'awꞈ htaˇ liꞈ chi ve teˇ k'oˆ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ liꞈ chi ve teˇ k'oˆ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui g'aw nyi ve awˬ hk'aw g'a mawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ kaꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve saˍ laꞈ maˇ heˆ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ htaꞈ yuˬ tawˆ gu tawˆ ji tawˆ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve ce. Dawˇ law leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ peˆ hpehꞈ ve. Liꞈ chi ve htaꞈ g'aw ve chaw chi awˬ hk'aw hk'e le ve chaw hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ sheˆ paˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ ve sheˆ ve cawˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ chi ve teˇ k'oˆ htaꞈ g'aw cawˇ ve ce. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ sheˆ paˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ chi ve teˇ k'oˆ htaꞈ g'aw cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yuˇdaꞈ ve liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ ve liꞈ chi ve htaꞈ nyi nyi law k'o, ka naˉ uiˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ maˍ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. 1 Yoˇhanˬ, 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ hk'e le, ka naˉ uiˍ ve teˇ maˍ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ka naˉ uiˍ ve teˇ maˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ taw hk'e pehˍ leh nyi nyi gaˇ ve le. Yuˇdaꞈ chi yawˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve hk'e le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ yaꞈ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ k'oˆ a ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ taw hk'e pehˍ leh nyi gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw, Yuˇdaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te 16 le. Ka naˉ ehˉ 1 te leh 16 awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve saˍ laꞈ, maˇ heˆ kaꞈ maˍ yaꞈ ve saˍ laꞈ, maˇ heˆ kaꞈ maˍ yaꞈ ve chaw htaꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh, piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve saˍ laꞈ maˇ heˆ kaꞈ maˇ cawˇ ve maˍ yaꞈ paˍ ve tawˇ hkawˇ maˍ yaꞈ paˍ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 1 te leh 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ yaꞈ ve ceuˇ caˬ awˬ baˬ hpawˇ lo te laˇ leh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve aꞈ kehˉ, Yuˇdaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw chehˇ leh maˍ yaꞈ laˇ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw chehˇ leh maˍ maˇ cawˇ ve haꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ baˬ paˉ awˬ laˬ ve chi cawˇ maˇ cawˇ law k'o ngaˬ hui nyi a nyi leh, maˇ heˆ kaꞈ shu hkawˇ kaˇ leh, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi leh, maˍ maˇ cawˇ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui tawˍ baˬ g'a ve le, taˇ laˬ taˇ maˍ la k'oˆ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo awˬ hk'aw Yuˇdaꞈ k'oˆ a ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'o, awˬ baˬ paˉ awˬ laˬ ve maˇ heˆ. Awˬ hk'aw k'awꞈ chehˇ a leh, maˍ yaꞈ ve awˬ hk'aw k'awꞈ chehˇ leh maˍ maˇ cawˇ ve chi htaꞈ leuˉ leh shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ ehˉ 4 maˬ hk'aw chi htaꞈ pa taw leh, a yeˇ uiˍ ve awˬ baˬ hpawˇ laˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui tawˍ baˬ g'a ve, awˬ baˬ hpawˇ laˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui jaw k'ai g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw teˇ geh k'awꞈ chehˇ a leh maˍ yaꞈ laˇ ve, te yaꞈ laˇ chehˇ ve chi ve teˇ maˬ k'awꞈ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh, faˍ haˍ te haˍ ve htaꞈ pa taw leh, Yuˇdaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, chaw chi hk'e le ve teˇ hpaˍ chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve saˍ laꞈ laˇ mehˆ kaꞈ maˍ yaꞈ ve chaw chi hk'e le ve chaw hk'aˬ hk'e le ve cawˬ ve le, hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a maˍ g'a k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, htaiˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ le, tawˇ g'a yaw puiˉ g'a yaw cheuˬ laˇ k'o, mawꞈ kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'ai g'a ve k'o le, tawˇ g'a yaw piˇ a k'o puiˉ g'a yaw maˍ k'o puiˉ yaw kuiˬ peuˬ kuiˬ leh kuiˬ ca maˇ g'a ve le, yaw puiˉ jaˇ ve. Ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ jaw ehˉ nawˇ tuˬ le nawˬ, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, mawˇ g'aw laˇ suh g'uiˬ pfuhˍ shaꞈ hpa ve awˬ ti aꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve le yawˇ. Yaˇ chaw heuˆ leh yaˇ ma k'o heuˆ leh, yawˇ htaiˇ chaw le hpaˇ kanˇ chehˇ ve chaw. Chaw chi ve hpaˇ saˍ laꞈ chi ve hpaˇ geh awˬ teˇ geh liꞈ hpu hiˉ leh teˇ geh ca te toˇ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca te toˇ htaˇ, nuˇ maˇ teˇ geh ca k'ai ve chaw, tawˇ ca yaw haˉ tuˬ ve k'oˆ ve chaw ca haˍ jaˇ ve k'o, hk'e te leh oˇ nawˬ hui k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ guiˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ tawˇ ca yaw tuˬ ve chaw ca haˍ jaˇ ve chi hpaˇ k'ai laˇ k'o, yawˇ tawˇ g'a yaw k'ai laˇ law k'o hk'e leh, yawˇ yaw chehˇ ve awˬ hk'aw nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ca yaw leh teˇ ceuˬ ceuˬ k'awꞈ ca k'oˆ, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ caˇ ve leh yaw k'ai ve teˇ pawˆ nawˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ pa ve leh oˇ ve awˬ g'awˬ k'oˆ k'ai leh shu kaꞈ maˇ g'a yaw, yaw teˇ yaw peuˬ ve k'o leh meuˇ k'o, muiˬ nyi a ve zuhꞈ muiˉ muiˬ juˬ a ve ceh hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e le ve tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve, tawˇ yaw cheuˬ jaˇ ve. Oˇ hk'e le ve, chi hk'e le ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi hk'e Yuˇdaꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chaw, maˍ yaꞈ ve chaw, maˍ yaꞈ ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve saˍ laꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ, maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te laˇ ve law k'o, hiˉ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, maˇ daꞈ ve le. Chi hk'e le ve yoˬ. Maˇ awˬ lehˉ pawˆ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e kaˇ jaw le. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh shu g'a leuˆ laˇ-oˬ ve a pa taw leh, ngaˬ k'oˆ ve hk'e le te mehˍ, ngaˬ te ve hk'e le taˇ te k'oˆ maˍ ve le. Bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve, chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ ve hk'e le te mehˍ, ngaˬ te ve hk'e le taˇ te k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve, maˍ yaꞈ ve chaw le. Yawˇ kaꞈ te maˇ g'a sheˍ leh yawˇ k'oˆ ve hk'e le te k'oˆ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ k'awꞈ ca na g'a leh nawˬ kaꞈ ca k'awꞈ te g'a tuˬ ve le. Chi hk'e le ve le. Hk'e k'o hk'e leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve saˍ laꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˍ hk'aˇ maˍ ve liꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'e le k'oˆ a ve hk'e le hk'a shuˍ maˇ k'ai g'a ve chaw, chi hk'e le ve k'o hk'e leh, maˍ yaꞈ laˇ chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve le. Yawˇ kaꞈ te maˇ cawˇ, yawˇ kaꞈ te maˇ g'a sheˍ kaꞈ k'awꞈ maˍ leh, chi hk'e le ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw ca hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai ve, G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve hk'a shuˍ maˇ k'ai leh, a shu yawˇ ve a loˍ a shu yawˇ te gaˇ ve hk'a shuˍ te ve chaw hpehꞈ ve teˇ chi hk'e le ve chaw le. Maˍ yaꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ kaꞈ maˇ k'ai leh, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve chi hk'e le ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha tehˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ, chaw uiˍ chaw mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ naˉ gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ k'oˆ a ve, liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chi hk'e te laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ, oˇ hk'e te laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ leh k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh uˉ kuˇ a leh, awˬ hkawˇ maˇ na leh a shaꞈ teꞈ ve le. Chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve awˬ hk'e leh uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ awˬ hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te leh nyi hk'aˇ maˇ suh leh maˇ chehˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ yaw k'awꞈ te laˇ k'o hk'e leh, mvuhˇ naw ma kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ tehˬ la ngaw cawˬ ve le. Chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi Yuˇdaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, shaˍ tiꞈ te k'oˆ chehˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ chi hk'e le ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw lo hehnˇ ve ceˇ. Shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn ca te keu puiˉ ve, htaiˇ hkawˇ k'o ใส่ร้าย k'oˆ ve le. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ca te keu leh shu luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ca te puiˉ ve. Mawꞈ k'aw k'o bon hkawˇ shiˉ hkawˇ yaw laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ yaw shaˉ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo hehnˇ leh, shu htaꞈ hk'aiˉ ve, shu htaꞈ beu ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ca te chehˇ sheˍ ve, chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ law k'o, chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yuˇdaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ sheˆ paˍ k'oˆ ve, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, choˬ kaˬ lo Yuˇdaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te maˇ, tawˇ yaw shaˉ yaw hehnˇ ve ceh mehˆ, shu htaꞈ hk'aiˉ ve ceh maˇ heˆ. Shu htaꞈ yaꞈ kuiˬ htaꞈ ca k'awꞈ g'aꞈ nyi a leh venˇbaˆ g'aꞈ taˍ ve le. Chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Maˇ heˆ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ sheˆ paˍ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, te maˇ cawˇ te maˇ daꞈ k'oˆ leh chaw yaˇ suhˉ jeˬ ve chaw G'uiˬsha ve kanˉ, ngaˬ hui ve kanˉ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw vawˆ a laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha hk'e le te ve le. Chi hk'e le ve chaw hk'e leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh hk'aˬ hk'e le ve chaw k'awꞈ hpehꞈ sheˍ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te cawˇ ve chaw hk'e leh, Yuˇdaꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw hk'e leh, a shu yawˇ awˬ to cheuˬ ve, a shu yawˇ awˬ to ceh tiˉ te g'a ve, shu te maˇ hpehꞈ ve, shu te maˇ puiˉ ve, shu te maˇ cawˇ ve, ngaˬ, ngaˬ, ngaˬ k'oˆ ve le. Neˇ haiˬ ve laˍ zaˍ vaˍ, neˇ haiˬ ve laˍ zaˍ vaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi nyi law k'o, neˇ haiˬ ve awˬ jawˇmawˇ lonˉ Luˍsiˍfaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ G'uiˬsha hpfuhˆ paˍ oˇ ve hpaˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ hk'aˬ hk'e te leh neˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha yawˇ tawˍ daꞈ ve le. Ngaˬ awˬ hk'e leh G'uiˬsha mui kuiˬ k'aw jaw ngaˬ mui cawˇ ve, ngaˬ awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpehꞈ cawˇ ve, ngaˬ, ngaˬ, ngaˬ k'oˆ leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ to htaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha hpfuhˆ leh tawˍ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, neˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve le chi teˇ hkui. Hk'e law k'o hk'e leh, choˬ kaˬ lo Yuˇdaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ chi awˬ hk'e leh a htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ, ngaˬ, ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve chi hk'e le ve chaw hpehꞈ la ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ shaˉ teˇ peu-eˬ g'awˬ keu tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ ga laˇ leh maˇ te laˇ law k'o nawˬ ca te maˇ g'a. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo mvuhˇ haw teˇ naˍ liꞈ kaꞈ htaˇ k'oˆ sheˍ le. 10 miˬ niꞈ maˇ cawˬ a laˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma ca chehˇ maˇ g'a k'o, suh ve tiˉ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw yaˇ k'oˆ ve teꞈ chiˉ kaꞈ ca te g'a maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ ve a hkaw-anˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh yehˇ leh G'uiˬsha chi yawˇ ve kanˉ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon te tcuh laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ te ngaˬ te g'a chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma tcuh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma yehˇ leh te laˇ ve htaꞈ pa taw leh te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ chi hk'e le ve htaꞈ na maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve, ngaˬ ceh tiˉ te g'a ve dawˇ ve le. Chi hk'e le ve chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hoꞈ ha hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve maˍ paˍ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ le, hk'aˬ hk'e le ve chaw k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, g'a keunˍ g'a cawˇ leh awˬ bon g'a tuˬ ve yawˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ k'o chiˇ mvuh ve k'oˆ leh, dawˇ nawˇ jaˇ sheˍ le, saˍ laꞈ lonˉ ca leh, hk'e yehˬ k'a maˍ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve k'o, awˬ hpawˇ hk'e leh shaˍ bawˆ paˍ hpehꞈ ve le. Awˬ meh kaꞈ caˬ kuˉ nehˆ meh k'oˆ le. Caˬ kuˉ nehˆ ca meh a law k'o hk'e leh chi teˇ hkui nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve toˇ maˇ heˆ meh le. Caˬ kuˉ nehˆ meh k'oˆ k'o, shaˍ caˇ bawˆ e k'oˆ laˇ k'o k'ai ve. K'ai leh g'a laˇ ve teˇ pawˆ gaˬ laˇ k'o hk'e leh awˬ miˇ ma chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mvuhˇ yeˬ miˉ hk'aw ceh loꞈ e la k'a lo, hk'e tiˉ k'ai k'o k'oˆ caˬ kuˉ nehˆ nawˬ k'oˆ cheuˬ ve k'oˆ leh k'ai a laˇ k'o g'a ve tiˉ cawˬ ve k'o, po htoˇ k'oˆ maˇ peuˬ peuˬ k'ai caˉ hk'aw hk'a gaˬ. Awˬ miˇ ma chi le. Yaꞈ hk'aˇ k'ai leh maˇ g'a laˇ teˇ pawˆ k'o, nyi nyi taˇ k'ai taˇ k'ai k'oˆ ve teꞈ chiˉ kaꞈ g'a leh g'a caˇ ve mehˆ nawˬ k'oˆ leh hk'e k'ai ve. G'a hpawˇ gaˬ laˇ k'o hk'e leh yehˬ miˉ hk'aw ceh loꞈ la kaꞈ chiˇ mvuh k'ai leh cheuˬ ve k'oˆ leh k'o, maˇ g'a laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ miˉ hk'aw ceh kaꞈ awˬ g'a caˇ tuˬ ve taˇ k'ai taˇ k'ai k'oˆ maˇ na k'oˆ leh awˬ hk'e k'ai ve. Yawˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ k'o hk'e leh a, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hkui mvuh lo shoˆ ve le, hkui sheh shoˆ ve. Yawˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ k'o, te cawˇ leh awˬ bon cawˬ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ ve kaꞈ jaw k'ai ve. chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ k'oˆ ve chi, maˍ yaꞈ paˍ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ maˍ leh, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh maˍ chehˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Leuˉ leh choˬ kaˬ lo Yuˇdaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ k'oˆ ve chi, chi hk'e le ve ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ co-e htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ ve, haꞈ yuˬ maˇ g'a ve chaw chi hk'e le ve kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ baˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw chi hk'e le ve kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ sheˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chaw chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ g'a k'ai tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo awˇ ceuˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 5 maˬ te leh 7 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, chaw chi hk'e le ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ teh teh yoˬ tehꞈ, Yuˇdaꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi hk'e le ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˆ ehˉ 5 maˬ te leh 7 maˬ awˬ hk'aw Ka naˆ ehˉ 8 maˬ te leh 10 maˬ awˬ hk'aw, chaw chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ to nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ chaꞈ chiˆ ve chaw hpehꞈ ve k'o, awˬ to nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ chaꞈ chiˆ ve chaw, hkuiˍ ve ngaˇ ve, caˆ muiˬ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ka naˆ ehˉ 8 maˬ te 10 maˬ awˬ hk'aw leh, ka naˆ ehˉ 11 te 13 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw chi hk'e le ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ ha laiˉ maˬ mawˬ tuˬ ve tehˆ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Yuˇdaꞈ liꞈ chi ngaˬ hui ca g'a nyi, ka naˆ ehˉ 11 te leh 13 hk'a gaˬ. Chaw chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh yaꞈ shu ngaˬ k'oˆ laˬ chehˇ ve hk'e le hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Kaˍiˉnaˆ shuˍ ve k'o, yawˇ ve awˬ nyi paˍ tehˬ tehˬ ve kaꞈ, yawˇ nyi ma maˇ sha, nyi hk'aˇ maˇ suh, nyi ma zuhˆ ve pa taw leh yawˇ dawˆ pehˍ hpehꞈ ve. Baˍlaˍ hk'a shuˍ-ehˍ, hpu piˇ laˇ, awˬ hpu piˇ laˇ k'oˆ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha k'ai maˇ k'oˆ sheˍ kaꞈ, Piˉlaꞈ hk'oˆ lo taˆ ciˇ kuiˬ tsuhꞈ teh leh awˬ hk'e leh, k'ai maˇ k'oˆ sheˍ kaꞈ k'ai ve le. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˍ taˍ ve htaꞈ Piˉlaꞈ mawˬ leh maˇ k'ai piˇ ve kaꞈ, Piˉlaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˆ sheˍ ve. Piˉlaꞈ mawꞈ k'aw ngaˉ leh tawˇ yaw piˇ htaˇ, chaw hkawˇ nawˇ la ve le yoˬ. G'a tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ ve pa taw, g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpu shi htaꞈ ceh nyi ve pa taw leh, te maˇ te cawˇ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 11 te 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kawˇraˆ hk'a shuˍ shuˍ le, hpfuhˆ ve, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ shaˍ kaꞈ te ve, shu hk'e le ve hpehꞈ gaˇ ve pa taw leh, yawˇ maˇ te cawˇ cawˇ-e kaꞈ, pawˆ te keu ve, eˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la ve Kawˇraˆ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Leh Yuˇdaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw chi hk'e le ve chi hk'aˬ hk'e awˬ ha k'awꞈ tehˆ maˍ laˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, moˍ diˍ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ maˇ cawˬ cawˬ ve moˍ diˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve ce, mvuhˇ hk'aˬ hpawˇ meuˆ k'o chaw hpawˇ k'ai ve le. Leh chaw chi hk'e le ve chi, Yuˇdaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e awˬ ha k'awꞈ tehˆ maˍ laˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, cawˬ taˍ ve iˉ shiˍ cehˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve iˉ shiˍ cehˬ htaꞈ shuˍ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ ha tehˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ yawˇ ka naˆ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˆ ehˉ 14 te leh 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e leh, Yuˇdaꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw, ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 1 te leh 16 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ law, ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 17 te leh 23 awˬ hk'aw, chaw chi hk'e le ve htaꞈ jaw k'ai tuˬ, chaw chi hk'e le ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ, Yuˇdaꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi hk'e le ve htaꞈ jaw k'ai tuˬ awˬ pon Yuˇdaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ chehˇ ve chaw chaw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ sheˆ paˍ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon le, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yuˇdaꞈ yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˆ ehˉ 17 te leh 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve laˇ maˇ hpehꞈ ve laˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ ve, chi hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh a, hpui hpawnˬ e ceh k'ai laˇ k'o ngaˬ hui pehˬ daꞈ maˇ g'a ve le. Aˉ chi cawˇ ve laˇ, maˇ cawˇ ve laˇ, aˉ chi meh yonˍ ve laˇ, chi hk'e le kaꞈ chaw aˉ kaˇ jaw neˬ hk'e awˬ laˬ ve le. Aˉ chi hk'e k'ai cawˇ ve yoˬ k'oˆ ma hk'e awˬ laˬ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hawˍ maˇ hawˍ ve fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a la ve le. Chi pa taw leh, Yuˇdaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ lo, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ pon kaˇ naˉ 21, 21 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw chi hk'e le ve maˍ paˍ sheˆ paˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, sheh k'ai laˇ paˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw chi hk'e le ve chaw geh ngaˬ hui vuiˇ chaweh chehˇ, awˬ paˇ taˇ chehˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, kaˇ naˉ ehˉ 21 leh 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'a nyi lo, chaw chi hk'e le ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ sheˆ paˍ sheh k'ai laˇ chehˇ ve chaw, maˍ laˇ chehˇ ve chaw chi hk'e le ve paˇ awˬ paˇ taˇ chehˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Te law k'o, kaˇ naˉ ehˉ 22 te leh 23 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, chi hk'e le ve hk'aˇ suh maˇ paˍ k'ai maˇ paˇ k'ai tuˬ ve, chi hk'e le ve hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ k'ai tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ g'a tuˬ te yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ maˇ ngawˬ te chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh maˇ te chehˇ ve chaw hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ tuˬ maˇ te cawˇ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ k'ai tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yuˇdaꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve. Chi pa taw leh, liꞈ chi ve teˇ peˆ, liꞈ chi ve teˇ dawˇ htaꞈ teˇ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Yuˇdaꞈ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chi awˬ hk'e leh maˍ yaꞈ paˍ htaꞈ ca yaꞈ ca dawˆ ca hpeh tsuhꞈ ca g'aꞈ k'oˍ ca nyiˉ yuˬ, Yuˇdaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ maˇ piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve chaw, ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, ngaˬ hui na chehˇ ve, ngaˬ hui a shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi hteˇ ve cawˇ ve saˍ laꞈ yoˬ laˇ. Hteˇ ve cawˇ ve maˍ laˇ sheˆ laˇ paˍ yoˬ laˇ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo dawˇ law kuiˬ cawˬ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui maˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ, cuˇ yiˍ piˇ laˇ chehˇ ve liꞈ teˇ peˆ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍ paˍ, maˍ yaꞈ paˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ htaꞈ ca fawˆ mehˍ, ca dawˆ pehˍ, ca g'aꞈ k'oꞈ e tehꞈ, Yuˇdaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e maˇ piˇ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ shaˍ tiꞈ te leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'aꞈ k'ai, maˇ paˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ to g'a naˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui maˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ suhˍ g'a sheˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ g'a sho ve, chi taw taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh nawˬ ngaˬ hui maˇ vuiˬ hk'awꞈ laˇ, chi taw taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh ngaˬ hui maˇ vuiˬ yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve chaw, yawˇ ve a loˍ, yawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ loꞈ e a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le.